Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Kablaawan ken pagyamanan da kay amin anaya tamang tardarabay iti drama tayo. Kat ita, adto iti pakasaritaan as sinurat ni pagayam Nestor Marcos na pauluan iti Uray awan kinarobaan. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Salit kay amin nakaruba. Apay nga wan tagpuno kada kayo. No asino tinakadadaal iti nakapaso amulak. Ginatang ko iti nakangingina sa kalpasan na. Nadadaal lang nga kaslawan na nyaman na. Salit kayo amin nakaruba. Ay. Apay ngiraman na kami amin nakarubam. Idento tamay may salang siguro at tao tinang dadaal iti kung naman nakapaso amulam. Iraman kay amin nanadusyang. Tawan mo't mayat ngagpudno kada kayo. Sana siya tinangdadaal iti kung na mamulam. Nga ta? Na, atapon na kada eh. Atapon kay amin nakarubak. Tasana nasaya ti sursuryo. Hoy, siga. Sika ti sana nasaya ti panagug-ugali na. Taman na kaya pa ka. Bir kakakapay. Nagpapada kay amin na daw siyang. Sika laeng tinalay nga makiapa. Saan na nasaya at ti ugali yung agasawa. Isu nga ado ti manggurgura kada kayo. Gaputa sana nasaya at ti sursuryo. O day-daytan kaka. Anati ko nam tiring. Imbaga ni bakit dosyang amadi ti ugali ta? Un nga rod. Isu nga ingkaman ti babanda di abakat. Tatay ipaturay mo nga oray lagdiwig ti subsub na tapnagnakan. Nya. O day-daytan kaka. Siyak matisagmak mo iti panangdurog mo kanya kay naktibaban ni bakit dosyang. Apay ko mga isagmak ka ako number 10. Wano, kabutang mo dadya bakit dosyang. Saan ko akabutag? Ngamkit day. No dangrak dadya bakit. Ay, masalungasing ko ati violence against women. Kat amangan na mabalo takpay. Ho, patpatyang. Di ka man nagbutbutang berting. Adot koneksyon ko iti nga to. Adot gagayim ko a politiko. Ha, di ka madanagan. Si kalangan ti mapanmang tibab ka ni bakit dosyang bakit. May mayat si katimang ituloy iti apayo adwa. Tauren agpinenget kayo no isaw. Bay amon, no di mo kaya timapan. Diyak kayo timabalod bakit. Daawan kadwa mo na adito balay no mabalod ah. Narigatan. Dan toki de mga arubayan nita na sa bali alalaki no mabalo dahak. Unay daytan kaka. Anya, nagsubang kayo manan ka ni Tireng dosyang. Wan puldo. Apay, anya manan ayat nagririyan yaw tinadya bruha. Apay di mo nangag ti panagbisbisyag na itay bigat. Saan ko anangag ta nariwat pa lang at ay sumalog akidi talaon. Isumot laeng ah. Istoryam lata kanya kung ano niya tinapasamak. Kastoy nga minday jay. Dumngag ka ta istorya at ti aamen na napasama. Unay daytan. Anya, gapulang dinadadala na kapaso ang masitas na. Inramraman na amin na nakaroba. Un nga raw. Ay nagala sa talaga ti ugali na makapasurod. Agpaisaw tako ng dusya. Kanulabsak tiyag sao. Mabalin mo pa ya talyanan ti subsub na wag miso up. Ay unay daytan kaka saan mo ta? Nalabos ka mo't puldo. Di mo nangagayat ay imbagak itay. Ano labsak tiyag sarita ako nakit. Ay,
Ay ka di mo mutunay palalwan nga minatiag sao. Saan nakapapati mo tano kwa. Ay unay daytan. No asino nga minati nakadadaol iti nakapaso amula na. Aday punok ken kadusang ngem pangasim Di mo do ibagbagay ti sa balay. Kanya ti pudnom kanyak puldaw. Kinapudno na. Siyak tinakadadaal iti nakapaso amasitas di tireng iti ikit ti kalsada. Nasagid ti ulnas kao. Sika, ay salot ka mo puldo. Apay nga ro dadi mo imbagakin kwa na asika tinakadadaal. Plano ko nga ibagamot kahit. Ngam tay ko na kaon. Nariwot pa hindi mapanak iti talon kao. Nasipngat. Samat maturog pa lang natiring kan ti asawa na iday. Kasta aya, ay unay daytan kaka. Nangiramraman kan puldaw. Mala, ingkay jay balay da, ta ibaga masika tinakadadaal iti masitas ni tireng. Ay, kasla maama ka kun mangipod na. Nga po iti imbagam panagbirkakak na itay bigat. Apay kumaama-amak ka ngay. Masapol nga aminem asikat na kadadaal. Tapno saanin amangiraman pa iti sa balay. Kadwa anak man nga raw to siya. Apay mabuting ka ngay. Lakayan ka mo. Amom pa'y latag-butang. Daytan ka. Apay no lumakay kan bumakit ti taon. Sana na mabutang. Mabuti nga klamatay do siya nga oreno lakaya kaon. Ay unay daytan kaka. Adatan dito'y sangot ridaw na tiring puldaw. Ang tuktukan. Sika latan ti agtuktok na mangarugi na kas nagpanirpir dagiti tumtumeng kao. Anya, unay daytan kaka. Nerbyuso ka mo't. Amok nga may nakas na tigre dagiti bumalay di tao. Ano lamin asarsaritaam. Siyak man lang ang tagtuktok. Diyos kao, sa pala ko maata, maranaan may analami isti ulaw dagiti bumalay. Umay kami man tireng. Mabit lang! Naitan kaka. Kas na naggoroon itinaping sa dusyang agawitan. Saan? Di ka pumampa daw. Das ka na sangwam ni tireng. Angam, kas na kumilaw itayan ti panagdilag na. So nga umay kan, umanaw tanong di tao. Ay saan? Kabalyo. At sino ti kabalyo? Sika. Anya? Siya? Saan gayam? Ni Dosyang. Uway. Isaw ti kabalyo. Anya? Siya? Nagsalot kan puldaw. Kaya mo tabakalang ka. Pangaasim Dosyang. Saan ka kuman ako muntra? Orat naman nakaawat ka. Naidaytan ka. Ay, agyaman nakaawin akmat lang dito balay. Ngawan dakas napasama kanyak Dosyang. Managbubuteng kanto mga minunay puldaw. Imbag lakit dahin tasan nakakinaramkam ni Tireng. Iti panangipunak asak ti nakadadaal iti nakapasama sitas na. Unay daytan kaka? Kasano kumamata makaramkam na ka ni Tireng ka saan mo ta buaya? Buaya ti panagkitakkan kwa na. Buaya adakkel ti nga na. Aguray ka man, ta ibagak to dagita nga ibagbagam kwa na. Saan pang-aasin? Bumtak lakit ni tigubat itinagbatan mi adwa no ipulong mo timbagak. Saan na kami kumapagapaan itinadya abuaya? Tireng ko na puma. Uray na itan kaka. Panyati ko ng tireng. Nila kayo puldaw, tinakadadaal, ti pagbir... Kita? Kat. Nila kayo puldaw, tinakadadaal, ti masitas mo? Iso tinakapadalapos. Kat. Apay nga raw, di na pala impud no adago si day.
Inuray na pala nga ado ti may raman mo at tao ngayon ungtan sa nagpunaw. Mabuteng ka nung amin. Anya? Kabuteng nakaday di alakay? Kay sumati ko nana. Isa saan na nagpudno adagos. Apay kabuteng naka. Wano? Magore ka. Amang ano kas kala aglang lang atik balang iti panagkita na iso kabuteng naka. Anya? Kasta nga ta? Wan. Posible akasta ti panagkita nakin ka. Wano saan broha ti panagkita nakin ka. Ay unay daytan berteng. Diyak kayatin dagita ngay bagbagam ah. Posible adag iti imbagak ti kalanglangam a panagkita na. No kasta man bilang. Wala man eh. Sila nga. Anak panag. Posible adag iti imbagak. Akalanglangam ti panagkita na. Ulit ako. Posible adag iti imbagak akalanglangam ti panagkita nakin ka. Ay. Diyak mapalabas daytan no kasta ti pagkitaan na kanyak. Inak man ni balay dala kay puldo. Takasarita kiti nalapat. Ha? No din, no kat. Nagkamkamali ti sumbat. No kamkamali iti sungbat. Ay, ti babak da jalakay. Anya? Ay, amon. Sakto latan ti mangkumprontakin ko na bakit? Narigatan no sikat ti tibabon nila kay pulda. Nay, ay, pulda, aglamang ka. Apay ko magaglimang ako siya. Asinaw ti ilimang Ni Berting asawa ni Tireng. Apay ko mga ilimang ilintutawan ba't basol ko kinkwana. Ada dakkel ti basol mo kenkwana. Iso nga aglamang ka, darasem. Awan amaw ka nakabasolak kinkwana. Iso nga awan rasaw tap na aglimang Lakay po ko. Ay sus, adaytan. Lakay po ko. Umayon. Ada pang orna. Ay, tiyak kaya ti mapang ordo siyang ditahan. Na. Hoy, lakay po ko. Apay ati maray kamutangin madayo. Agsubli ka na doy. Ay na. Ay, Berteng. No, anyaman ti atraso ni Puldo. Pakawanin niyo kuman. May saka pa bakbakatan. Ay na, Berteng. Anyamatan. Nagalas ti pa nagsasaom. Agkakaruba tayo pa'y mga road. Kaslamalawan sir-sirbimen. Ay, awan kinarubaan. No, da kami agasawa ti makapuntot. Apay, awan lat kayat yun tungatan kada kami akarubayaw. Anya, tanya ko mat masapol mi kada kayo. Ado ti kwarta mi. Magatang mi amin na kayat mi. Isa nung ka nga adda pa kasapulan mi kada kayo akaruba mi. No siya, apay anak kami suot kamagtan. Makapasuron ngamin dagiti na ibagbaga ni Berteng. Apay, anya na itimbagbakan ka. Salot ka mga men, nakataktakrot ka. Ita, agdamag-damag ka pailaang, nanya na ibagaday dya a tao. Lalakay at timapang-ar. O, daydaytan ka. Imbaglaki din, tasan asika tinaki asawa ak ide. Oh, salot ka ki ide, nakataktakrot ka ngamen. Ita, agdamag-damag ka pailaang, nanya timbagaday dya Berteng. O, daydaytan. Lakay, awan malagip mo? Anya ko mati malagip ka. Awan mo, tring. Kasta kagayam, manang lilipat kamutan. Anya ko mga tinalipatak. Kano kasangay ko bigat? Anya, kasta aya. Nunay daytan, Anya ko, apay nagkatos ka ngay. Gapo talim mami isan ti panagayat mo kanyak asawam. Idi, sagsagutan na pa iti sabsabong, chocolate cake, kanda dumapay. Ita, awanan. Adda. Anya nga rod ita ti planom, tamadanon man ti kasangay ko. Anya kiniti kayat mo tayo sutaramidan ta. Kayat ko, daytay bongga, ti panakarambak na. Kayat ko ti padaya.
Una detang kaka. Kaya't mo tagpasikat, kasta. Siyempre mo ta. Kayat ko ngagpartita iti dua abaka ken tallo ababoy. Ha? Kaya't mo samot asa nga baranggayan ti umay makidaya. Kat talaga mat. Uray italaeng. Kayat ko nga ron mo tagpasikat. Anya ti aramidam no jak umanlugot ti kayat mo. Agsinatalaeng nga na. Ha? Anya, una detang kaka. Umanila detan na pangisinaam kanya. Wan, no di mo kayat atong palon ti kayat ko talaga makisinaaken kan. Sige manlangan. Ore kat adumat ti kwartata. Kat isumat. Kasta ti kayat ko lakay. Ako re ka. Sinong tungay nga ron dagiti umay agpartay. Kwa, itagtalangan kadagiti mang cater. Ta isudan ti makaamoy ti amin. Oh, sige ano isot ko lang. Di iso ti maaramin. Ay puldaw, amom ti damag. Damag nga alyado siya. Agpadaya ka no dati ring inton bigat. Apa nga agpadayada. Kasangay na nga men. Agasa magpartida ka no iti do abaka kung talo ababoy. Ay, sa anak nga interesado iti daytang impadamag mo do siya. Saan ka nga interesado? Kano kay kaya mo ti baka? Agpartida iti do abaka kung manan kung talo ababoy. Ay, oras sa nga pulo ababoy kun sa nga pulo abaka kun sa nga pulo ano ang ti partenda. Sa anak tulata mapan bakidaya. Ay, Nagalas ti ugali na gidyang agasawa. un nga raw, agbata. Katlat. Ay, sa bagay ka. Agpada ta. Oray siyak. Diyak magkayat ti mapan makidaya. Saan la adata ti awan ti interes na amapan makidaya kada tireng. Oray dagiti daduma karuba tayaw. Nakasaritak mo't ida. Saan da kanumat amapan makidaya. Astaya ay unay na itang kaka. Nagalas to nga may ti ugali da nga gasawa. Tila mapapada. Sigurado nga agpapadatay amin nga agkakaaruba iti panunod. Mabangles to lakid na nagiti loto na dusya. Lakay, itay pa yan nakasagana dagiti taraon kadagiti lamisaan. Nga maging gaita. Awan mutlaan ang ti mauray ta nga umay makidaya. Kung nga raw, Ingkaman kadagiti nagsapalang ti dalan. Awisem amin at tawa makitam. Ibagam nga umay da makidaya. Oray mang kaagisupot da pay no kaya da. Ado, dagiti naluto. alaway, bayam tayo nakagayam iti umay makidaya bakit? Ipanawagak pa yan iti radyo ti panagpadayata. Ipakaamok ang nagpartita iti dua abaka ken talo ababoy. Mayat lakay. Sigurado nga adumot laang ti umay makidaya. No, ipanawagan ta iti radyo ti panagpadayata. Muna yan. Nay, tireng. Ada ka mo diti paraangan niyo, agroro kaam. Gapot malaman. Ngam aging gaita. Awam mo laangan to may makidaya. Idi pa'y laparbangaw. Ti pan nakaluto dagiti sagana may. Anya, ay, daytan kaka. Sumr ka dito inaladan may itaw may kamangan. Agbusog ka. Ipaturay mo agbukirat ti pusog mo iti busog. Oray gisupot kanto pa yan. Ay, dakayat. Oray pa'y itid mo ti kamauna ken kamaudi ako kung ti baka pinartiyaw. Daklat ta kaya ti umay makidaya ka na kayaw. Dita ka malagay. Hey. Oh, na yan. Agpapada da amin. Nadida kaya ti may makidaya. Nga oray baka kada baboy ti pinartimay. Ay, mabanglesan kami jam no kastoy laang. Ay, madadaulen dagiti naluto. Di da magkayat ti umay. Ayunay daytan kaka. Bakit? Tapi nga gurong-gurong nga, kamatan. Malidaya na ko na ilakay. Tawan mo tapulos ti may nakidaya. Ay, agasam ngay mo day tama banglas. Agasam ngay lakay.
Madadaan namin na nanaluta. Unay daytan kaka. Dayto yan tibungat ti kinatangig ken kintang sita kada kiti tattao. Ken dayto yan tibunga ti kanayon tanga ibagbaga nga oray awan kinarubaan. Oh, anya ngay. Awan na pulos ti mayat nga umasidag. Nga oray pa no pakanan ta idan iti libre. Nagadupay asagana. Kasanon, no? Datat ti agsakitan. Ay, sigurado nga awan umarayat ka data. Wan nga ra. Unay daytan kaka. Oray pa siguro mauram ti balaytan. Oray data ti mauraman. Awan latta ti masidag. Unay daytan. Agpipin na tag kumati agkakaruba. Taawan sabsabali. Saan kat nga agpipin na nga to? Tano umay tindul to, wano nadagsan na parikot, makapagiin na rayat tayo. No, basit laabanag kamali, pagpipin na sinsyan yun. Love your neighbor as you love yourself. Taday ta ti pagayatan tinamarswa. Isa kabsat berting, kentiring, baliwan yon ti ugalio. Litan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Uray awan kinarubaan. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panagdingeg.